Bu kısımdan itibaren ses kaydı yapmak durumunda kaldım. Çünkü maalesef ki Aras'cığım çok fazla konuştuğu için hızlandırdığımda çok komik böyle sinek gibi sesler çıkıyor yani. Bu yüzden dedim ki güzel bir ses kaydı yapayım. Hem sohbet etmiş olalım. Şimdi sabahları bizim kahvaltı maceramız çok güzel geçiyor. Çünkü Aras'cığım bana yardım etmek istiyor. Kendisi kendi kahvaltısını hazırlamak istiyor. Bu sıralarda en çok yapmak istediği şey portakal suyu ya da mandalina suyu sıkmak. Öncelerden şöyle oluyordu. Anne ben tost yapacağım diyordu. Tost makinesinin önüne dikiliyordu. Ve ben ekmeğini işte hazırlıyordum. Kaşar peynirlerini kesiyordum. O kendisi peynirini koyuyordu. Yağını sürüyordu üstüne. Ve onu hazırlıyordu. Şimdilerde işte bu şey oldu. Birazcık portakal sıkmaya merak saldı. Makineyi de çıkarttırdı. Bugün makineyle yaptık. Çok hoşuna gidiyor. Yani çok seviyor. Çocuklar zaten böyle ev işlerine katkıda bulunması da onlar için çok önemli. Ve ileriki zamanlar içinde güzel bir gelişim aslında. Ben elimden geldiğince Aras'ı ev işlerine katmaya çalışıyorum zaten. Pedagoglar da, psikologlar da çok öneriyorlar bu tarz şeyleri. Hem bana da şey oluyor, iyi oluyor. Ben de bu arada kendi kahvaltımı hazırlıyorum. Birkaç gündür emeklerimin sonuçlarını almaya başladım. Kilo olarak 2 kiloya düştüm sonunda. Yani 2 kilo vermiş durumdayım şu an. İnşallah her gün spor yaparak ve bunu da sağlıklı beslenmeyle destekleyerek biraz daha kilo vermeyi amaçlıyorum. Ramazana kadar bakalım, hayırlısı, artık nasıl yapacağım bilmiyorum. Sürekli meyve suyunu döktü. O bardak kay sürekli döküldü yani. Çok şükür içmeye başladı ya, sabahları en azından içiyor. Benim için de iyi oluyor. Yani ona en azından şey vermemiş oluyorum. Hazır meyve suyu vermemiş oluyorum. En sonuncu parçayı hiçbir zaman şey yapmak istemiyor. Sıkmamı istemiyor ya da kendisi de sıkmak istemiyor. Onu hep yemek istiyor. Öyle olunca ben de artık ona müsaade ediyorum. Yiyor yani. Bugün ama bitiremedi. Ben de öyle olunca tabağına koydum. Çok şükür tabaktakini bitirdi ama. Kendi kahvaltımı da Aras'ın yumurtasıyla beraber pişiriyorum. Zaten ben Aras'a tuzsuz yumurta yapıyorum. Kendime de tuzsuz yapıyorum. Peynirde de tuz olduğu için sıkıntı olmuyor. Dengelenmiş oluyor yani. Ekmek normalde kahvaltılarımda olmuyordu. Ama ben de bugün bir dilim tam buğday ekmeği yedim. Öyle yaptığım dönemlerde de yumurtanın birini azaltıyorum mesela. İşte cevizin birini azaltıyorum. Yani öğünümü bir tık daha azaltıp ondan sonra ekmek koyuyorum. Dikkat etmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Aras şimdi bulaşık yıkamak için üstünü başını soyundu. Şimdi işlere girişti. Hadi bakalım. Güzel de aslında yıkıyor ama işte birazcık suyu israf ediyor yani. Çocuklar meraklı oluyorlar. Elimden geldiğince dediğim gibi yardımcı olmasına izin veriyorum zaten. Bitki çayı olarak bugün yeşil çay yapıyorum. Aras da çok güzel yapıyor ya. Allah'ım seni yerim var ya, o kadar tatlı bir çocuk gibi o. Kendini bir şekilde sevdiriyor valla. Çok tatlı. Suyumu bitirmeden de kahvaltıya başlamıyorum bu arada. Mutlaka suyumu içiyorum. Evet, Aras'cığıma yardım ediyorum. Beraber bulaşıkları yıkayalım ki bir an önce kahvaltımızı bitirelim. Çünkü onlar bitmeden hayatta oradan çekilmez yani. Biraz da üstünü ıslattı. Yani dikkat etmeye çalışıyorum ama evde zaten soğuk su olmadığı için öyle sıcak suda hasta olacağını sanmıyorum. Çok güzel mis gibi bulaşıkları yıkadık. Artık kahvaltımızı yapmaya hazırız. Vallahi çok acıktım. Sabahları kurt gibi acıkıyorum. İnanır mısınız? Bu açlık ne olacak bilmiyorum. Gece de çok fazla bir şey yemiyorum çoğu zaman. O yüzden açlık oluyor tabii ki. Şimdi artık her yer tertemiz olduğuna göre kahvaltıya geçebiliriz. Günaydın. Size bugün kahvaltımızla açılış yaptık. Aras'cığımla beraber kahvaltımızı hazırladık. Bu
Bu Aras'cığımın kahvaltısı, bu da benim kahvaltım. Bu Aras'cığımın meyve suyu, bu da benim yeşil çayım. Evet, şimdi artık kahvaltımızı yapalım. Bize afiyet olsun. Ver. Şimdi ne saati? Öde. Ne saati? Öde. Nasıl, bir bağırarak söyle. Ne saati, bir bağırarak söyle. Öde saati. Seviyor musun ödev yapmayı? Tamam, hadi yapalım. Öde. Aras'cığım okulda 0 öğrenmiş. Öğretmen de ödev vermiş. Bunları yapacağız. Tamam. Evet, biz hazırlandık. Aras'cığımla çıktık. Aras, okula ne götürüyorsun? Gösterir misin? Okulda mı oynamak istiyorsun hamuru? Oraya koy, unutma. Ödevlerimizi yaptık böyle. Yarış yaptık, resmen rengarenk sıfırlar yaptık. Şimdi artık okula gidiyoruz. Hazır mısın? Hazır mısın? Hadi bakalım. Bay bay. Bir şeyler aldım, onları göstereceğim. Kendime bir tane şey aldım. Eşime aldım genelde. Şöyle bir eşofman buldum. Kadife. Böyle beli lastikli. Paçaları da lastikli yine. Bunu aldım. Çok hoşuma gitti. Kumaşı da güzel. Evde giymelik böyle tam. Büyük gelirse değiştirebilirsiniz dediler. Beden medium aldım. Fiyatı da 200 liraydı. Şöyle bir eşofman. Bakalım, birazdan deneyeceğim, nasıl olacak bilmiyorum. Eşimin de bayağı uzun zamandır atlete ihtiyacı vardı. Onu da şöyle atlet aldım. Bunlar Tutku'nun atletleri. Tanesi 65 liraydı bunun da. 4 tane de böyle atlet aldım. Şimdi hemen hızlıca bunları yıkayacağım. Tertemiz. Şunu da denerim. Eğer olmazsa, yani büyük ya da küçük gelirse neyse, ona göre değiştiririm. Bu arada bugün annem geliyor. Dün akşam aradı aslında, yani geleceğim diye dün aradı. Ama Aras'a söylemek istemedim. Çünkü Aras anneannesinin geleceğini duyduğu anda asla okula da gitmek istemiyor. Hiçbir şey yapmak istemiyor. Anne hemen gidelim, anneannemi alalım. Anne trene gidelim, anneanneyi alalım. Öyle olunca ben de hiç söylemedim. Şu an Aras'ın haberi yok. Aras'a sürpriz olacak. Trene bindi şimdi annem. Yaklaşık 2 saat sonra falan burada olur. Ben de dedim ki annemi almaya gitmeden hemen eve gideyim. Güzelce çamaşırlarımı bir atayım. Sonrasında da inşallah hemen sporumu yapacağım. Spordan sonra da artık duşa gir çık. Zaten saat gelir yani. Annemi almaya gideceğim. Şimdi artık şunu bir deneyeyim. Sonra çamaşırları bir yıkayalım. Duştan çıktım, giyindim, hazırlandım. Annem de gelmiş, aradı şimdi. Hemen artık çıkıyorum evden. Eve geri gelmeyeceğiz. Annemle birazcık AVM'de turlarız. Oradan sonra da Aras'ı almaya gideriz. Git gel bir daha yapmayayım. Hem zaten annemle de hafta sonu gezemeyiz şimdi. Aras'la AVM'ye biz çok gitmiyoruz. O yüzden şimdi hemen hızlıca evden çıkıyorum. Annem geldi. Beraber AVM'ye gittik, gezindik. Şimdi artık biraz buraları dolaşıyoruz. Aras'ın saatine az kaldı. Şuradan bir tavuk alacağız. Fırına tavuk atacağız bugün. Şu ızgara tavalardan alayım. Ne yiyor kedi Aras? Mama yiyor kedi. Dili var çünkü. Dili var çünkü. Bak nasıl sevdim mamayı. Bay bay yap kedilere. Afiyet olsun de. Eli yok. Nesi var? Patileri var. Tüyü var. Tüyü var? Tüyü var. Kediler mi? Bitti mi mamaları? Ne renk bu kediler? Ne renk kedi? Siyah, beyaz. Diğeri? Gri. Bak doydu siyah beyaz kedi. Aras'cığımın anneannesi geldi. Aras, mutlu oldun mu? Otur ama otur. Otur. Anneanne sana ne aldı? Hediye. Al bakalım. Poşeti kaldır, dök havadan böyle. Ne almış? Tahta. Ay bak. Açacağız. Açacağız, evet. Bu ne? Bu top. Motor almış.
Önce bunu oynayacaksın. Dur bakalım. Sevindin mi? Teşekkür ettin mi anneanneye? Ettim. Ettin. Öptün mü? Öptüm. Sarıldım. Sarıldın, öptün. Aferin sana. Aras'cığım çok sevdi. Şimdi oynuyor. Ben de o arada size aldıklarımızı hemen bir göstereyim. Hemen şöyle aldıklarımızı göstereyim. Eşimin deodorantı bitmişti, istemişti. AVM'de buldum. Gratis'te 30 liralık alışverişe 105 liraya geliyordu. Pişman oldum, sonradan aldım ama artık almıştım. Sonra BİM'e gittiğimizde BİM'de gördüm. BİM'de de 97,5 liraya geliyordu. Eşim bunun kullanıyor bir tek. O yüzden bunu aldım. 2 tane. Yani bu 105 lira, bu 97,5 liraya geldi. Oradan bir de eşime şöyle şey aldım. Ağız suyu aldım. Eşimin bir tane böyle bir acil durum çantası var. İçinde her şey var. Sadece eksikleri diş macunu ve şampuanmış. Küçük boy şampuan bulamadım. Head and Shoulders'ın küçükleri eskiden oluyordu. Şimdi göremedim maalesef. Efendim. Deodorant. Ağız suyu. Süzgeç. Süt burger. İster misin? Bir tane yiyebilirsin istersen. Karnın ağrır, evet. Bir tane şöyle diş macunu aldım. Bir tane bundan aldım. Annem şu tomurcuğu çok seviyor. O yüzden annem bunu aldı. Şöyle 215 liraydı. Mr. D diye bir yer açıldı buraya. Süzgecim de yoktu uzun zamandır. Tel süzgecim. O yüzden bir tane bundan aldım. Aras soğan halkası seviyor diye annem şöyle 2 paket soğan halkası aldı. Bunları hemen buzluğa atmam lazım. Bir de annem normal peynir, süzme peynir falan sevmiyor. Sadece bu BİM'in Aknaz peynirini seviyor. O yüzden bundan aldı. 2 tane süt burger aldık. 2 tane ızgara tava aldık. Hepsini kullanır mıyız bilmiyorum. Akşama tavuk patates fırına atacağız sebzeli. Burada arpa şehriye var. Aras seviyor diye annem 3 paket şöyle şehriye aldı. Bir de muz, bir dünya muz. Bu kadar muz ne yapacağız bilmiyorum ama annem alalım deyince artık aldı öyle. Ben de şunu aldım. Bol bolun ranch sosu. Bu BİM'in kendi markası. Güzel de oluyor, seviyorum. Önceden A101'den alıyordum. Bunu bulunca bunu aldım. Bir de 2 tane ekmek. Tabii ekmek ben yemiyorum ama annem sevdiği için 2 tane ekmek aldım. Evet, burada pilavımız var. Akşam yemeği yiyeceğiz şimdi. Burada annem salata yaptı. Burada fırında tavuk ve patates var. Sebzelerle beraber. Bugün böyle bir menümüz oldu. Arasçığım da şimdi rulo kat diyor. Söz verdi. Bunu da yiyecek değil mi? Söz mü? Ha? Şimdi elini yerim. Tamam. Hadi afiyet olsun. Bay bay.
Evet, şöyle çubuk, leblebi ve fındık koydum. Bir de çay koydum. Eşim kendi çayını koymuştu zaten. O yüzden bunu da annemle ikimize koydum. Artık bu videoyu da burada sonlandırayım. Yeni videoda görüşürüz inşallah. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.